Sukursing Rongpi, Korkanthi Mondol Congress Committee amaiphu arpu dengdet pen PCC atum along kachihumri mate kachepachini amei pini pen kepangchengpon. Kedamtang Aru niphai 6 arni Korkanthi Mondol Congress Committee atum chepatirpi ponsi Primary Congress Committee atum along kachihumri mate kachepachini amei padodam. Bangso amei along Korkanthi Mondol Congress Committee amaiphu Sukursing Rongpi, Block Mondol Mohila amaiphi Veronica Teronpi lapen kevangji MAC kilik ahut Korkanthi constituency along Congress asong pen kilik kachedandunji aphan kachesikding abangphu mate ticket kehangdunbom abangphu KMCC amaiphu barim Harsing Kro atum chetongdun. Mei along kachethanpon lake kevangji MAC ahut madule party aticket long pusitame non eboi boi abangke Congress atumsi haipo. Lapen BJP atum ke rempo puke thekdaklo, athe kedamtang ningkan pho non kecharibom rat chari asong pen Korkanthi constituency along MAC chot kali EM nangmandundet aphi ta Korkanthi constituency along ke kachingthur amo puke phan pharo pen phan kep ansi theklong chot. Mondol a president nangpidet pen neli labangso Korkanthi Mondol Congress Committee along president arpu dengdet pen pini neli kechengsi labangso PCC tour program matangte chepachinidam ajai mek kedengpon kepangchenglo. Lasi ticket kehang atum abangke bang hangbompo. Lasi la ticket kelong komat ma kelong halabangso abangphu aphan nelitum rapdunpo. Lapen Congress atumsi labangso Korkanthi along abangke non ephoi phoi abangke haipo pusi mathadamlo. Anchot kalisi Korkanthi constituency along ke tovar anta kememesi ke-onglang. Laso ajok non kecharibom asorkar atum aphan ke Korkanthi constituency arat atum ke aning kachethe avelo. Latum ke rongrup arat aphan langthekthelo puke bangso PCC along kachihumri dam pensi angthek klangdaklo pusi KMCC amaiphu Sukursing Rongpi ahin pen non kecharibom asorkar atum aphan akoi arvak ponthu. Langbi pen abhaira akaprek ajat thekdam longle. Aki atovar kali lake. Langbi atovarsi pini Korkanthi along ke cheman. Lasi kadokave Korkanthi arat ta me non abangke aning kachethe avelo, BJP a candidate aphan ke pahai pusitame lake rongrup aphan langthekthelo pu abangsi pini labangso neli PCC along ba Sonapur along nangkehumri pensi thekdaklo. Lake. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.